Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib sawv daws. Hmo no kuv los ua zaj no ces kuv npau npau taws thiab na, vim muaj ib cov ntxhais yog peb cov ntxhais Hmoob na yom, xuaj tshaj plaws na. Ces kuv thov txim ntawm ob tug ntxhais Hmoob thiab kuv muab nej qhov clip video tso rau ntawm no kom sawv daws pom sawv daws paub na yom. Ces nej saib tag tso es kuv mam hais, ok. Raws li nej pom ntawm no yom, ob tug ntxhais Hmoob no nej ho nyob lub xeev dab tsi thiab nej nyob Nyab Laj no, tej zaum nej ho kuj ho nyob Nyab Laj no thiab xwb yom. Ua cas es nej ho hu tau tej zaj nkauj xuab tag npaum ntawd es puas yog nej nyiam li ntawd thiab no na yom? Es nej yog hom kws nyiam li ntawd los cas es nej hais li ntawd? Saib nej ob lub ntsej muag zoo nkaus twb tsis txiaj thiab sav. Ua cas nej mus zoo li niam dev xwb? Yog hais txias siab lawm os hluas nraug qau loj li ub npaum tod npaum tid. Yog ib tug hais tias txias siab lawm os hluas nkauj paum loj no es nej puas noog tau na? Peb cov txiv neej los hais tias xuaj xuaj no tab tsis tau muaj ib tug tias yuav xuaj npaum neb ko lauj. Hais rau nej ob tug me muam paub na. Hais rau nej paub hais tias tog kuv hais thiab ua li no los vim tias kuv twb paub na, kuv twb pom na, nej ua li no tsis yog na, tsis yog kuv xwb na, txhua tus pom nej zaj clip video no yeej tsis txaus siab na. Es nej ua li ko txhais tau tias nej yog ob tug nyiam zoo li ko es nej ua zaj no no yom. Nej tias nej lam ua si yom, ua si cas muab tso saum Facebook sawv daws pom na. Neb xuaj tiag tiag na, hais rau nej paub na. Peb tib neeg nyob, yus ua tej yam zoo tej zaum yus xyaum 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 yus tuag kus twb tsis tau, yus ua tej yam phem na tib pliag xwb ua tau lawm. Tej zaum yus xav tias ua si xwb tab sis ua si li ko ces ua si ua ke lawm na. Koj xav tias lam muab piv li no no mas sawv daws zam txim thiab yom, ib yam kuv lam piv xwb os. Koj xav tias lam deev hluas ua si, thaum kawg koj muaj ib plab me nyuam ne, twb yog ib qho yuam kev lawm ne. Thaum ntawd twb yog koj siab ntshaw ntshaw xav xav deev ne yom, thiab muaj ib plab me nyuam ne, koj tias koj lam hu nkauj ua si. Ua li cuam tshuam na, xav tsis txog tias peb cov ntxhais Hmoob no tseem muaj tej cov xuaj xuaj ib yam nej ko thiab cov me hluas nkauj. Ua cas es nej ko yuav xuaj ua luaj li? Txawm tias nej ob lub suab nkauj ko yog ib lub suab nkauj zoo thiab tsis zoo los tsis tham paub na. Yus lub suab tsis zoo los yus hu ib zaj nkauj muaj txiaj muaj ntsig muaj kev hlub ces lwm tus yuav txhawb nqa na. Ho nej hu txog qau txog zoo li ko xwb ces hais rau neb na, neb cia muab lwv tawm thiab tab sis ib zaug no raug lwm tus muab chia sẻ los muab share ntau dhau lawm na. Neb yuav poob koob poob npe na, yog tias lawv pom neb tom lub neej tiag tiag no tsis yog saum huab saum cua na. Puas paub tias lawv muab share coob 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 muab chia sẻ coob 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 ces zaum no neb yuav poob ntsej muag neb tsis paub cas? Hais tias lawv muab chia sẻ mus rau nej tej hluas nraug lauj, rau nej tej txheeb ze tej neej tej nus pom lawv paub lawv pom lauj, ces lawv xav li cas rau neb na? Lawv xav tias neb nyiam cov qau loj los yog qau me nej thiaj hais li ntawd no na. Yog neb cov hluas nraug pom ntshe sim neej no ces neb ces ntshe yuav raug cov niam yau laus tias ub, lawv tias ub, ob niam no ntshe nyiam cov qau loj ntag thiab hu li ntawd, tej zaum nyiam cov qau me thiab hu li ntawd no na. Kuv hais ob peb lo lus xuab xuab thiab tab sis vim yog zaj no ces tseem xuab tshaj kuv thiab no yom, ces kuv hais li ntawd na. Ces tej yawg laus laus tuaj tham neb tuaj deev lauj, tuaj xauj tuaj saib tuaj xyuas lauj tej yom na. Hais rau neb ua muam ua hluas nkauj paub os. Kuv hais cov lus no tsis yog tias yuav tawm tsam vim tias tsis txaus siab qhov twg qhov twg na. Vim nej no ces ua rau cov ntxhais Hmoob los yog ua rau peb Hmoob poob ntsej muag thiab ua rau cov ntxhais Hmoob li neb poob meej mom na yom. Hais rau neb, yus ib tug tib neeg thiab yuav tsum xav qhov yog yog mas ua, txhob tso qau loj qau me npaum tod npaum tid tuaj. Yog koj tso rau hauv koj tus Facebook, koj tso rau koj tus YouTube es koj muab tso rau koj ib leeg saib es koj muab tias không công khai, koj muab riêng tư xwb no ces tsis muaj tus hais thiab koj tso koj lub xov tooj tsis muaj tus hais los. Tab koj muab tso li no tuaj rau sawv daws pom ces yog ib qhov raug hais raug thuam kawg, yuav tsum tau kho na. Hais li no xwb, qhov twg yog cem lawm thov zam txim thiab, qhov twg yog qhia lawm, mloog tsis mloog kav liam. Ua ib tug tam ib tug nug ces kuv qhia ntawd na. Yog sawv daws nyob zoo thiab, saib saib ob tug no yuav mus li cas thiab os, yuav xuaj luaj los.